Musang? Ngapo budak ini? Bal! Ngapo ape jadi zombie ni, Bal? Noh, tenggoran budak ini. Nah, tau nah, kayak 2 hari belum mandi nah. Mampus kau, eh. Ngapo ape jadi cak ini, eh? Pek, Pek, bangun, Pek. Hah, ngapo? Kau tadi tu pingsan, tesentuk dinding. Oh, iyo, eh. Aku dak ingat. Tenggoran kau ni. Baliklah, istirahat. Iyo. Eh, itu buku apo? Oh, dak tau, Ibal dio tu ngasih. Ado tulisan musang.